สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่ม Regency การเมืองระหว่างประเทศช่วงนี้ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญยิ่งและประเทศไทยจะต้องตามและเข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อย่างใกล้ชิดอย่างรอบด้านทุกมิติเพราะว่าเราเห็นโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐพลิกสถานการณ์นโยบายอเมริกาเปลี่ยนอย่างชนิดที่หน้ามือเป็นหลังมือในหลายๆเรื่องทีเดียวครับขณะเดียวกันจีนก็กำลังสยายปีกขณะที่อินทรีอเมริกากำลังบินกลับบ้านมังกรจีนก็กำลังสยายปีกและแผ่ขยายอิทธิพลบารมีไปรอบด้านแล้วหมีขาวล่ะครับรัสเซียช่วงหลังนี้รัสเซียสนิทสนมกับจีนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียไปพบกับผู้นำจีนสีจิ้นผิงบ่อยครั้งล่าสุดนี่ประกาศเลยครับจับมือและบอกว่าความสัมพันธ์ของจีนกับรัสเซียไม่เคยมีครั้งไหนที่สนิทสนมแน่นแฟ้นเท่ากับปัจจุบันการจับมือนี่มีความหมายมากเพราะว่าจะเป็นการสกัดอิทธิพลของสหรัฐในรูปแบบต่างๆญี่ปุ่นก็จะต้องเจอกับการสกัดกั้นของจีนเพราะญี่ปุ่นอยู่ข้างเดียวกับอเมริกาแต่เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ไม่สามารถที่จะให้ความมั่นใจกับชินโซอาเบะของญี่ปุ่นหรือว่ามูนแจอินของเกาหลีใต้ว่าจะยังปักหลักที่จะเป็นพี่ใหญ่อยู่ในแถบนี้ก็แน่นอนครับว่าจีนกับรัสเซียกำลังจะสร้างเป็นปราการใหญ่ในการเมืองระหว่างประเทศผมอยากรู้จริงๆว่ารัสเซียมองอย่างไรเพราะว่าบทบาทรัสเซียกำลังจะมีความสำคัญมากขึ้นทุกทีผมจึงขอโอกาสจับเข่าคุยกับท่านเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยคิริล บาสกี้ถามคำถามที่ผมอยากรู้และผมเชื่อว่าทุกท่านก็อยากจะรู้ว่ารัสเซียกำลังจะเดินไปในทิศทางไหนหมีขาวกำลังจะโอบใครกอดกับมังกรและเพื่อจะสู้กับอินทรีหรือว่านี่เป็นเกมใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้ายกันแน่รัสเซียครั้งหนึ่งเคยเป็นสหภาพโซเวียตเป็นคอมมิวนิสต์ตัวใหญ่จีนกับสหภาพโซเวียตขณะนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ยักษ์คบหากันอย่างสนิทสนมแล้วก็แตกคอกันทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายเหลือแต่เพียงรัสเซียแล้ววันนี้วลาดิเมียร์ปูตินประกาศว่าบัดนี้รัสเซียไม่ใช่คอมมิวนิสต์แล้วเป็นประเทศประชาธิปไตยอเมริกาก็อ้างเป็นประชาธิปไตยจีนก็อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแต่คนละรูปแบบสีจิ้นผิงบอกว่าจีนเป็นประชาธิปไตยแบบมีอัตลักษณ์ของจีนในยุคใหม่นี่ใส่สำทับสองอย่างนะครับอัตลักษณ์แบบจีนและในยุคใหม่ด้วยฉะนั้นผมอยากรู้ว่ารัสเซียบทบาทใหม่จะเดินไปในทิศทางไหนจึงจับข่าวถามท่านทูตคิริล บาสกี้และได้คำตอบค่อนข้างชัดเจนครับบทบาทของรัสเซียในช่วงหลังนี้น่าสนใจครับผมเห็นวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียไปจับมือกับสีจิ้นผิงผู้นำจีนและประกาศครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ไม่เคยมีช่วงไหนที่ดีเท่ากับช่วงปัจจุบันเลยผมเห็นการแปรเปลี่ยนของดุลยภาพของการเมืองโลกตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐในทำเนียบขาวตอนแรกก็เหมือนจะใกล้ชิดสนิทสนมกับปูตินแต่ว่าช่วงหลังนี้ถูกสอบสวนเรื่องว่ารัสเซียเข้ามาแทรกแซงกระบวนการเลือกตั้งช่วยทรัมป์หรือไม่จนกระทั่งทรัมป์เองประกาศว่าจะต้องถล่มที่ซีเรียซึ่งอยู่คนละข้างกับรัสเซียในกรณีนี้ด้วยตอนหลังนี่เราเห็นจีนกับรัสเซียใกล้ชิดกันมากขึ้นเราเห็นทรัมป์พยายามที่จะต่อว่าต่อขานจีนเรื่องหยุดการค้าต่อว่าต่อขานรัสเซียเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ในซีเรียและประเด็นอื่นๆเนี่ยบทบาทรัสเซียจากนี้ไปจะสำคัญครับแม้กระทั่งเรื่องเกาหลีเหนือการเจรจาระหว่างทรัมป์กับคิมจองอึนเนี่ยรัสเซียก็มีบทบาทสำคัญไม่น้อยครับฉะนั้นผมจึงมาขอให้ท่านเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยคุณคิริล บาสกี้ช่วยผมวิเคราะห์หน่อยว่าบทบาทรัสเซียจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร Ambassador Barsky, Russia's role recently in the past few years under Mr. Putin has expanded in the international landscape significantly.
What do you think is happening to Russia's role? Why do we see Mr. Putin with Mr. Xi Jinping of China getting very close? And how would this affect relations with the United States and Donald Trump? Sutичая, Russia is playing a major role in the international affairs, and this is not by accident. Russia is a permanent member of the United Nations Security Council. Russia is one of the major nuclear powers. Russia is pursuing an independent foreign policy, and Russia has always been playing a key role in international and regional affairs. This is our position for many years, and it is not changing much in the contemporary world, as Russia is trying to play a constructive role, is open to cooperation with foreign partners in confronting numerous issues which the international community is facing today, from strategic stability to non-proliferation of weapons of mass destruction to terrorism and drug trafficking, sustainable development, to name a few. And what is absolutely necessary for our partners in Thailand to understand, Russia is a peaceful nation, which has never challenged anybody with adventurous policies. So I would urge your viewers and readers to be careful while reading Western mass media, which is portraying Russia in an inadequate light. You also sent poison to kill double-faced spy, double agent in England.สนับสนุนโดยโซดาลีโอ Well, if you watch TV, American TV or European reporting, Russia has been trying to interfere with the election process in America and even in Britain. You also sent poison to kill spy, the double-faced spy, double agent in England. All these stories are not true? All the stories are not true, and I think that all the honest people around the world, including in Thailand, can think for themselves and make their conclusions about all the false accusations which are so frequently and so lightheadedly used by some mass media. Of course, Russia did not interfere in American elections or elections in any other countries, because our major principle in international affairs is mutual respect and non-interference into home affairs of foreign countries. Actually, these are principles enshrined in the Charter of the United Nations, which we believe is the basic document guiding international affairs and should be playing this role in the future. Of course, Russia did not and had no intention and could not even think about trying to kill somebody, individuals, especially Russian citizens residing in foreign countries. The truth is on our side, and we have dozens of arguments to defend our truth. But actually,
there's nothing that we should be sorry for. And the only thing that we want from the international community, our foreign partners and the world mass media, be honest, be objective, face the reality, work with facts. And as you know, in terms of the American elections and the alleged Russian interference, we have not received a single justification. No evidence. No evidence. We talk about the Salisbury incident, which occurred on the 4th of March in the suburbs of London. We have not been provided with any argument or any document or any material. We've been asking from the first days after the incident to allow access to the Russian citizens which were in critical condition in the hospital in the United Kingdom, which we have a legitimate right to, according to Vienna Conventions on diplomatic relations and on consular relations. We were denied access to Russian citizens. But on many occasions, the Western world, led by the United States, has painted Russia as a bad guy, doing all these tricky things, trying to interfere in others' affairs and doing bad things in general. How did this come about? This is the remnants of the Cold War? Is the Western world afraid of the Russian influence? Why do you think that America, Britain, France are on a different side from Russia in many of the international conflicts, including Syria, the Middle East? Let us look at this problem from a historic perspective. After the end of the Cold War, it seemed to many people in the West that they achieved a victory over communism. But not only over communism, but also over its all-time political rival, Russia. So that was a misperception of what our common victory in the Cold War was all about. We believe that that was the end of the dangerous stage of historic development, when the world was on the brink of a nuclear war, and when the Russian people were deprived of many rights and freedoms. And we believe that this was the beginning of a new era of friendly and trustworthy cooperation between the new Russia, democratic Russia, and our Western allies, as we believed at that time. But because of the obsession with power politics and with their perception of unipolar world, the Western countries, led by the United States, made many mistakes. From the expansion of NATO to the war against Yugoslavia and many other regional crises which were created by the United States and their Western allies with a single purpose: to consolidate the domination in the world affairs. But this is the reality, this is the historic trend. You cannot stop it. The only thing you can do is to adapt yourself to this new world and cooperate with these new emerging powers in confronting global and regional issues. Instead of that,
the United States and its Western partners took the wrong policy of attempting to limit or even to undermine the peaceful and successful development of a number of countries, including the Russian Federation. They are on the wrong side of history, and the recent evidence indicated that the Western countries are not achieving what they wanted to achieve. Instead of having Russia faced with more problems on the domestic economic front, on the foreign policy front, we see Russia's economy consolidated, strengthened, partly thanks to the sanctions of the West. Yes. We managed to pull the Russian society together around the president of the Russian Federation, to modernize the Russian economy so that we are heading for a better economic future, relying more on ourselves and on our cooperation with close partners like China and beyond. But objectively speaking, Russia and China are pursuing the same international agenda. Do I see the consolidation of alliance between Russia and China against Donald Trump? I would not say so. No. We are all interested in cooperation. The door is not closed. As President Putin emphasized in his recent statement when he received letters of credence from the newly appointed 17 ambassadors of foreign countries in the Kremlin, Russia is open to constructive and friendly cooperation with all the stakeholders, including the Western countries. But objectively speaking, Russia and China are pursuing the same international agenda, are very similar in the emphasis on the need to improve our economic performance, especially on the domestic front. Russia and China holding the same positions on many international issues. Take the nuclear issue of the Korean Peninsula. Yes, Security in the Northeast Asia, as an example. On the 4th of July 2017, in the midst of the crisis around North Korea, Russia and China came up with a joint statement which actually represented a roadmap of what the international community should do to avoid the crisis and to find a way to resolve the extremely complex issue of security in the Korean Peninsula and in the Northeast Asia as a whole. At that time, this program was harshly criticized by our Western partners. Yeah. But look at what is happening now. Agreed on a summit meeting to be held in late April. Mr. Donald Trump said that he is willing to meet Mr. Kim Jong-un and other countries which used to be very skeptical about the Russian-Chinese roadmap are now echoing the ideas which are enshrined in this roadmap. This is a clear manifestation of the fact that Russia and China, in their very reserved
very thoughtful analysis of the situation in Northeast Asia. Presented a very good program, which is actually materializing today in the form of the new hopes and new prospects of the resolution of this. Yeah, Russia was very close to North Korea and also has made it very clear that Russia wants to see the peninsula, the Korean peninsula, free of nuclear weapons, denuclearization. You think that will be achieved? We have a clear vision of how things should be in North Korea, that no more crisis arises again, and that we, at the end of the day, establish a solid, legally sounded mechanism of peace and security, not only in the Korean Peninsula, but also in the Northeast Asia as a whole. We believe that all Security Council resolutions on North Korea should be strictly abided by, but at the same time, we see the clear necessity of having direct dialogue and concerted efforts resolve the issue through political, peaceful and diplomatic means. Of course, dismantling of the nuclear arsenal of North Korea should require very strong, trustworthy guarantees from major powers, from international community, but in particular from the United States of America. So we are very inspired by the recent developments. We support all the statements made by major stakeholders, and we believe that a time is coming when we should resume six-party talks, which were terminated about 10 years ago. That's great. ท่านทูตรัสเซียประจำประเทศไทยครับท่านคิริล บาสกี้ผมมานั่งเพื่อจะให้ท่านวิเคราะห์จากมุมมองรัสเซียซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยได้ยินกันส่วนใหญ่เราจะได้ยินจากสื่อตะวันตกและสื่อตะวันตกก็จะวาดภาพว่ารัสเซียเป็นเด็กเกเรเป็นเด็กมีปัญหาเป็นเด็กไปแทรกแซงใครต่อใครเป็นมหาอำนาจที่น่ากลัวแต่วันนี้ได้ฟังบทวิเคราะห์จากด้านรัสเซียจากปากของท่านทูตเองจะได้มุมมองอีกด้านหนึ่งเพื่อจะมาทวงดุลกับสิ่งที่เราได้รับทราบมาตลอดว่าบทบาทรัสเซียจับมือกับจีนเพื่อจะสกัดโดนัลด์ทรัมป์ไหมเรื่องเกาหลีเหนือรัสเซียจะช่วยทำให้เกิดการเจรจานำไปสู่การจะเลิกอาวุธนิวเคลียร์ในเกาหลีเหนือได้หรือไม่และสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนั้นรัสเซียมีบทบาทต่างๆอย่างไรผมต้องการให้ทุกท่านที่ติดตามได้เห็นภาพที่ทั้งทางด้านตะวันตกและจากรัสเซียซึ่งแน่นอนครับว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะติดตามข่าวสารอย่างเป็นกลางรอบด้านด้วยครับ Thank you very much Ambassador Barsky My pleasure ชัดเจนนะครับว่าหมีขาวจะเดินไปทิศทางไหนเราฟังแล้วเราอาจจะยังมีคำถามในใจแต่ต้องคอยถามต่อไปครับเพราะว่านี่คือการสนทนาที่ถามตรงแล้วก็ตอบตรงผมเชื่อว่าคำตอบแบบนักการทูตเราสามารถอ่านระหว่างบรรทัดและพอติดตามต่อไปก็จะเข้าใจว่ารัสเซียวันนี้ปูตินวันนี้จะทำอะไรกับการเมืองโลกที่คนไทยทุกคนต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปวันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ